Nii, tere hommikupoolikud kolleegid. Rõõm on soovida õnne juubelikonverentsi puhul Eesti Arstide Liidule ja koos teiega täna koos mõelda teemale Eesti arstide puudus. Ma pean paar oma huvi ka ära deklareerima, lisaks, et ma olen reumatoloog, ma olen täna Tartu, vabandust, Viljandi haigla juhatuse liige, see oli meelega tehtud. Ja ma osalen kahes töögrupis, üks on siis eriõdede õiguste laiendamise juhtprojekt ja teine on siis esmatasandi koostöövõrgustike väljatöötamine, mida siis viib läbi ministeerium. Nii et ma loodan, et mu juttu see nüüd väga palju ei mõjuta, vaid ma pigem olen sattunud nendesse töögruppidesse oma seisukohtade tõttu. Niipidi. Olles veidi varasemalt akadeemilise kallutatusega, siis ma mõtlesin, et ei saa uskuda ju ajakirjandust ega ametlik andmebaas, see tuleb teha teadusuuring, nii et mul on hea meel siin esma esitleda värsket teadusuuringut Eesti arstide vajadusele. Igal uuringul on eesmärk, selleks siis natuke täpsemalt teada saada, palju see probleem või kui suur see on. Meetod on siis, tegemist on kohortuuringuga ja ma kasutasin siis helista sõbrale meetodit, õigemini kirjuta sõbrale. Ja siis selleks kohortiks olid 6 sõbralikku haiglajuhti, keda ma tundsin. Siin ja seal pole Emajõge. Kirja saatsin laiali esmaspäeval ja viimased vastused sain heile ilis õhtul. Ja statistika oli peen. Hiiruudu asemel ma panin Excelisse liitsin ja tegin 2 jagamistehet. Eetikakomitee loa küsisin ka eile õhtul tagant järgi. Katrin Helmet istub taga nurgas, andis mulle selle eetikakomitee loa. Nii et kõik on meil korrektselt tehtud. Nii et tulemused, mida ma küsisin, ma saatsin laiali tühja residentuuri tellimuse tabeli ja palusin siis hinnata nimetatud või haiglajuhtidel siis, kui raha poleks küsimus ehk haigekassa leping ja meil oleks niisugune turg, kus saaks arste võtta piiramatult, siis millised arstid nad saaks homme tööle võtta ja paratamatult me vananeme, nii et keda meil oleks vaja veel siis aastaks 2030 täiendavalt ja siin on, ma olen konkreetseid maakondi ära ei nimetanud, kes on mänginud Eesti mängu, võibolla rahvastiku järgi arvab ära, mis maakondadega tegemist on, aga homme me saaksime tööle võtta nendes maakondades, siis siin on hinnatud ka perearstide vajadust 230 arsti ja veel paar aastat edasi täiendavalt, siis kuna me kõik vananeme veel 230 arsti, nii et selle uuringu siis järjelsed on, palju arste on puudu. Täna. Ja veel rohkem kui aasta pärast. Ja võibolla nüüd, kui taandada see 100 000 eestlase kohta, siis on peaaegu 70 arsti 100 000 eestlase kohta, mis kogu Eesti eeldame, et teistel haiglatel või maakondadel ei lähe oluliselt paremini ega oluliselt halvemini, kui need, kes valimisse sattusid, siis on meil umbes 1000 kond arsti Eestis täna puudu ja teine 1000 siis veel pari aasta pärast juba. Nii et tõsised numbrid. Ma mõtlesin, et ma vaatan, et huvitav, kas on kuskil mõni riik maailmas ka, kus on nagu arste palju, et noh, tulge appi, meil on arste, me ei oska endaga midagi peale hakata. Sellist riiki mul ei õnnestunud leida. Pigem oli see sõnum universaalne. Arste on igal pool puudu. Lihtsalt number varieerus Austraalias 10 000 arstist kuni Ameerika 100 000 arstini, mis on täna puudu. Nii et ma leidsin ka siin 94. aasta aktuaalse kaamera diktor, kes arutas ka juba arstide puudusest Eestis. Nii et mulle tundub, et see on pigem normaalsus. See arstide puudus on tervishoiusüsteemide normaalne seis üle kogu maailma. Et kui vaadata seda suhtarvu, ma võibolla Birgit ka juba näitas, aga me oleme Euroopas arstide arvult 100 000 elaniku kohta suhtsid keskel, et meil ei lähe üldse halvasti. Ja Euroopa ise on maailmas pigem ees, võrreldes isegi Ameerika ja rääkimata siis arenguriikidest. Nii et kui vaadata seda suhtarvu, siis meil justkui läheks väga halvasti. Tõsi, probleem on see vanusline struktuur. Ma võtsin mõned numbrid veel, ma nägin, et Birgitil olid värskemad, ma ei hakka neid üle käima, aga võibolla ma rõhutan siin ühte arvu ja see on see, et kuidas on meie siis õdede ja arstide suhtarv täna. See on siis 1,9 õde ühe arsti kohta, peaks olema meil umbes tööturul siis toimetamas.
Tõsi, arste tuleb vaikselt juurde, tervishoiutöötajad üldse tuleb juurde, arste umbes protsent aastas viimastel aastatel ja siis õdesid natukene rohkem, aga nagu ka Birgit ütles, et paljud ei tööta täna sektoris, iga viies arst on kuskil mujal kui tervishoius, iga viies arst on täna ülikogenud juba ja kolmandik töötavad siis väiksema kui täis koormusega. Nii. Läksin korraga mineviku. Üks huvitav lugemine, mis sattus mitte liiga ammu minu silma alla, on Viljandi ühe teeneka kliinikujuhi ja varem ministeeriumis töötanud kolleegi Matti Kallase selline kirjatükk. Tervishoid ja sotsiaalhooldus Viljandi maakonnas ja nende arengukontseptsioonid. Aasta 1991, 32-3 aastat tagasi. Ja huvitav lugemine mitmel põhjusel esiteks algas ka sellest, et meil on arste liiga vähe ja arutelu sellel teemal. Vaatas ta ka, mis on meie oodatav eluiga. Tõsi, me olime 8-9 aastat maas maailma parimatest riikidest, 70 eluaastat toona meie riigis, mujal pea 80 siin Jaapan. Oleme võtnud mõõdukalt järgi, et 10 aastat on see meil täna parem, aga Jaapan on Norra Rootsiga eest veidi ära läinud. Kuidas me selle saavutasime, kui vaadata seda sama suht arvu, siis toona Eesti 46 arsti 10 000 elaniku kohta oli palju parem kui selles samas, ütleme siis selle näitaja poolest tippriikides nagu Rootsi, Norra, Jaapan, ma mõtlen siis elulemust või vabandust oodatavat eluiga. Nii et Jaapanis oli toona ainult 26 arsti ja selle sama 10 000 elaniku kohta ja USAs vaevalt 25. Nii et ei läinud meil siis väga halvasti. Täna meil on natukene kuhugi neid arste kadunud, 38 peaks olema see number. Näiteks Rootsi on üks paremaid seisus olevaid riike, kus on peaaegu kaks korda nii palju arste inimeste kohta ja kaks korda nii palju õdesid kui meil. Meil on vist suurepärane võimalus juba järgmise ettekandja käest kuulda, kuidas neil läheb siis. Kas kaks korda rohkem arste ja õdesid päästaks päeva? Küsime nii. Juba mainitud see ealine siis pomm, mis meid siin kõiki Euroopas ootab, ära välja on toodud, et kolmandikus riikidest Euroopas on peaaegu pool meditsiinitöötajatest lähenemas pensioni ikka. Eestlane on visa hing, alati on mingi plaan. Otsisin ka, kas meil on siis plaan, kuidas sellest välja tulla. Kõige parema plaanina tundus siis rahvastiku tervise arengukava, see kehtib 30. aastani ja arstide puudus üldse meditsiinipersonali adresseerib üks lehekülg. Ma praktiselt copy-pastesin selle leheküljega meile siia ära. Siin tõsi mainitakse, et arstide arv suureneb, vanuseline struktuur on probleemiks, aga rohkem on puudu õdedest ja siis paremal on ka lahendused või sekkumised ja need on see, et investeerime tervishoiu inimressurssi ja siis midagi me pidime jälgima või arvesse võtma ka tervishoiutöötajate puudust ning parandada abi kättesaadavust. Ei õnnestud mul mingit konkreetset tegevust kava leida, vähemalt lihtsurelikule, nagu mina ei olnud see Googlist kättesaadav. Ma loodan, et kuskil on üks võib-olla detailsem plaan ka, aga ma ei oska seda kahjuks täna kommenteerida. Nii et mulle tundub, et see, et meil saab olema kunagi piisavalt arste, on üpris ebarealistlik lootus või ootus. Sest see vajadus, mis täna meie rahvastiku vananemisega nii-öelda suureneb nii kiiresti, et me ei suuda ka parimate planeetide kokkulangemise tulemusel toota piisavalt hulgalt arste. Ja kohe varsti kuuleme, kas kaks korda rohkem arstega tegelikult lahendaks seda. Nii et ma lähen siit edasi. Jälle hüppan korra Matti Kallase järeldustesse. Arste on meil piisavalt või isegi rohkem. Probleemiks on ratsionaalne töö korraldamine keskmeditsiini töötajate nappus. See oli meil toona teada, nii et kui mujal on 4-10 abitöötajat arsti kohta, siis meil on 2. See suhtarv, nagu te nägite, selle ühe slaidi peal on täna täpselt see sama. Nii et meil on vaja vähemalt 5000 keskmed töötajat, et arst ei peaks tegema õetööd. Ma hüppan nüüd ühe väite juurde ja võib-olla see kõigiga ka täna ei resoneeru. Ma arvan, me oleme äärmiselt arsti keskne tervishoiusüsteem. Ajalooliselt ja jätkuvalt, et kuigi täna eriõendusest juba palju räägitakse, siis ma ütleks, et see, kui rääkida, ütleme siis arstiga põllul või kabinetis, mida mul on olnud viimasel ajal võimalik teha, siis need vastused on üpris sarnased, praktiliselt üle põllu.
et jah, minu vastuvõtul käivad patsiendid nii seinast seina, et seda õde tegema panna ei ole lihtsalt võimalik. See on üks väide. Võibolla mõni teine eriala saaks või et mul on nii väike maht, et siin haiglas me seda kindlasti ei peaks tegema. Kuskil suurtes haiglates võibolla mõni õde võiks tõesti eri õde olla. Või kui õde hakkab seda tegema, mis siis minu tööks jääb? Ma ei tea, te uks lahti kutsu järgmine patsient sisse, on läks minu vastus, aga see ei tundu ilmse nii-öelda obvious. Või eilne lause meie ravinõukojast üks kliinikut ütles, et aga mu õed on assistendi tasemel. Ja see ei ole need õdede süü, mitte ühestki otsast, on see, kuidas meie arstiden oleme neid õdesid 25 aastat kasutanud. Miks nad on täna assistendid? Ja üleöö neist enam tagasi nii-öelda tippspetsialist ei saa, kes nad tegelikult oma 5,5 aastase hariduse tõttu ju on. Ma ise ükskord kaardistasin oma tööpäeva ja ma leidsin, et 78% mu ambulatoorsed kabineti vastuvõtu sees tehtavast nõuandmisest ja tegevusest ei ole arstlik tegevus. See on õele delegeeritav tegevus. Ja üks kolleeg, viimane on ka näitlikustav, et üritas patsienti suunata lihtsalt elukoha vahetuse tõttu meile jälgimisele. Ja siis ma ütlesin, aga pane ta EHL-i kaudu mu õe vastuvõtul, et ta jälgib. Õige, teil teeb seal arsti töötõde. Noh, kui õde saab hakkama, siis ei ole ju põhjust öelda, et see on arsti töö minu hinnangul. Nii et ma arvan, et see on see üldine suhtumine. Ja ma ei ütle, et igal pool. Kindlasti ma teen liiga praegu üldistades, aga ma arvan, et see on ikka veel pigem valdav suhtumine. Nii et meie, ma arvan, üks võimalus või kasutamata võimalus on agressiivselt võimestada ja arendada nii eriõendust kui iseseisvat tõendust, mis meil täna on. Me oleme kõvasti maha jäänud, ma arvan, paljudest teistest riikides. Ma ei hakka nendel eriõdede liikidel peatuma, ma lihtsalt ütlen, et neid on neli ja see viimane on see nii-öelda kliiniline õendus, mis siis peaks olema see toorik, mis tuleb tervishoiu kõrgkoolist kõigile 27 erialale, mis ei ole siis seal eespool nende kolmega kaetud, nii et neid toorikuid ka ei tule väga palju. Ma toon ühe näite, ma vaatsin reumatoloogia eriõenduse dokument, millega reguleeritakse näiteks Inglismaal, see on 37 lehekülge pikk nii-öelda õppekava reumatoloogia õele ja defineerib ära neli erinevat taset, sõltuvalt kvalifikatsioonist reumatoloogia õdesid. Ja siin siis paremal on, et ei ole liiga kitsast eriala. Kuna ma puutun kokku natuke urogünekoloogiga perekondlikel põhjustel, siis siin on urogünekoloogia õe õppekava, 8 lehekülge pikk ja siin on lause checklist, mida see õde peab oskama, et ta sinna tööle võiks hakata. Et me peame kõik suutma töötada oma litsentsi ülemisel piiril süsteemis, et meil oleks mingigi lootus tulevikule mõistliku meditsiinisüsteemiga. Ja üks osa sellest kindlasti on eriõenduse võimestamine ja delegeerimine, aga ka õdede ülesannete delegeerimine assistentidele. Nii et mis on aga oluline on see, et eriõendus ei alga mitte kindlasti tervishoiu kõrgkoolidest või õdedest. Õdedel on see valmisolek olemas, seda ma tean, olles rääkinud päris paljude õdedega. See algab meie seltsidest, eriala seltsidest, kes peavad otsustama, et jah, me selle funktsiooni delegeerime ja välja töötama need samad kurriikulumid või õppekavad. Ja lõpuks, miks ma avastasin, et ma 80% sellest tööst, mis ma tegin, ei olnud nagu minu kvalifikatsioonile vasta, sest mind oli nii õpetatud töötama. Ma ei teadnud ühtegi teist moodust, kuidas töötada. Ja teine võibolla kitsas koht, mul ei ole jäänud palju aega, ma vaatan siit kella pealt, et ma arvan, et kasutamata võibolla võimalus on teenusmudelid, kuidas me täna meditsiini osutame. Ma toon ka välja, mis minu arust, meil on väga hästi, meil on väga moodne taristu, niimoodi laialt võttes või üldistades. Meil on kaasaegsed ja tõenduspõhised meetodid ja me saame äärmiselt hea õppe, nii põhiõppe kui ka residentuuri õppe näol. Ma arvan, meil on väga kvaliteetsed ja pädevad arstid. Mis on meil vähem hästi, on siis see, et meil puudub igasugune selline chronic care model, see on siis lähenemine teatud patsientidele teist moodi. Integratsiooni tase on meil puudulik, et nii vertikaalne integratsioon ehk eriarsti abi, perearsti abi, kui ka siis horisontaalne ehk et sotsiaal- ja tervishoiusüsteem, nad ei räägi ega käi ühte sammu. Samas me teame kirjandusest, et 70% sellest, mis toob patsiendi kroonilise haigusega emosse, on sotsiaalne põhjus. Sotsiaalne tervisetegur me nimetame, mitte kliiniline või meditsiiniline või midagi, mida me tegemata jätsime.
Ja lihtsalt illustreerimaks seda on kuskil 5-8% meie rahvastikust, kellel selline segregeeritud või FIFO service põhine lähenemine ei ole kõige mõistlikum, kus peame lähenema nii-öelda collaborative care ja meeskonnana selle patsiendi ümber tegelema. Siin on üks näidega, et see töötab Kataloonia, mis on niisugune Euroopa integreeritud tervishoiu häll, siis seal on selline veel eraldi piirkond, üks umbes 60 000 inimest elab niisugune Eesti keskmise või suurema maakonna suurune ja nad on oma integratsiooni katsetega suutnud krooniliste haigete hospitaliseerimist vähendada 55% 10 aastaga. Meeletu vähenemine. See on see töö, mida me arstid ei pea tegema seal haiglas. Nii et integratsioon on väga oluline ja ma ei tee nüüd reklaami, aga juba järgmine nädal on rahvusvaheline integreeritud tervishoiu konverents siin, aga Iirimaal tähendab. Ja see on üks koht, kuhu sõltumata erialast on alati huvitav sattuda. Et on niisugune pigem teenuse mudelite konverents kui mingi väga konkreetse eriala konverents. Ma arvan, seal on nii hospiitsteenusest kõrgtehnoloogilise kirurgiani välja midagi õppida ja kõrva taha panna. Ja hüppan viimast korda selle Matti Kallase ettekande juurde. Kui te näete, see on see juhtimismudel, mis välja pakutakse selleks maakondlikuks tervis- ja sotsiaal koostööks. Ja seal keskel on selline asi nagu tervisekassa ja sotsiaalabikassa kokku pandud. Tuletan meelde, haigekassa loodi aasta hiljem ja Eesti haigekassa 8 aastat hiljem. Nii et, ja nüüd on ta tervisekassa, nii et midagi päris nutikat teadis Matti Kallas. Aga ma võtan nüüd kokku. Ma arvan, et meil on erakordselt kriitiline arstide puudus täna, selles ei ole küsimust. Aga see on eeldusel, et me plaanime ja tahame nii edasi töötada, nii kui me täna oleme harjunud seda tegema ja midagi olulist ei muuda selles. Et need on need eeldused ja kõige viimane slaid luban, et rohkem teie aega siin ees ei võta. Kust algab see sama integratsioon ja eri õendus? Me kipume tõenäoliselt seal palatis või kabinetis tõesti pea maas ninast veri väljas töötama ja mõtlema, et ma teen maksimumi, mis on võimalik siin anda. Minust ei ole rohkem võimalik välja võluda ja tõenäoliselt ei olegi. Aga et kuskil on need poliitikud või kuskil on need seltsid, kes nüüd selle asja korda teevad. Seda ei ole. Ma arvan, et see sama integratsioon ja see sama eri õendus algab sellest kabinetist A232. Seal võib võtta uroloog vastu, seal võib võtta reumatoloog vastu, seal võib võtta anestesioloog vastu. Me peame vaatama, kuidas saab teistmoodi teha. Ja võib-olla poliitikute ja ka meie siis nii osakonna juhata, kliinikujuhtide, haiglajuhtide ülesanne on siis tagada, et kui seal tuleb see incentive või algatus, siis meil on need tööriistad anda nii selleks, et see arst saaks endale välja koolitada eri õe või minna sinna perearsti juurde ja küsida, et mis me koos saaksime paremini teha, et need patsientid ei satuks jälle meie juurde tagasi. Ja selline oli need kaks mõtet, mis lisaks sellele, et meil on kriitiline arstide puudus, ma tahtsin välja öelda. Ma tänan neid sõbralike haiglajuhte, kes mulle muuringus osalesid ja siis veel mõnda inimest, kelle võib-olla mõtted siin täna kõlasid ja doktor Katrin Elmeti teetika komitee luaest seal taga nurgas. Aitäh!